This interface to detect tongue movement using the Kinect is being developed by a research group at the University of Electro-Communications. This interface is intended mainly for training the oral muscles, which include the tongue, for people who have oral motor function disorders affecting their ability to speak or swallow. The research group suggests this as a hygienic detection method, which doesn't require attaching a device to the tongue. まず Kinect で人の顔と両目の認識をします。で、両目の認識が得られると、その目の間から鼻の位置が推定できるので、その鼻の位置をもとに鼻の振動値を取ります。で、鼻の振動値を取って、その振動値が最小のもの、つまり鼻先の位置が取れるんですけど、その位置をもとに今度は口の領域を作ります。で、その口の領域内で先ほどと同じように振動値を取得して最終的な舌の位置とします。舌のトレーニング手法として舌を左右に動かすっていう、まあ、動きが要求されるものがあるんですけど、まあ、それを想定したシューティングゲームを、作ってみました。舌を出すとこの真ん中にいる、プレイヤーから弾が発射されます。舌が出てる場所によってその弾道を変化させるっていうことができます。まず検出精度があまり良くない、ロバスト性に低いっていうのがあるので、まあ、その精度の向上っていうのが考えられます。で、あと次は舌の他にも、唇の動きなんかも使って口腔周辺の、まあ、動きをいろいろ組み合わせたインターフェースができればいいなと思っています。 Digging for news.